La madera es el material más importante en la construcción sostenible y con ella la tecnología ha permitido desarrollar diversas soluciones para la edificación, desde módulos prefabricados hasta técnicas innovadoras de ensamblado y laminado. Hay una necesidad importante de expertos que conozcan estos sistemas y por eso te traemos este taller teórico práctico en una obra real. Aquí estudiaremos tipos de madera, herrajes, uniones, tratamientos, fundamentos de cálculo, lecturas de planos y lo aplicaremos en la construcción de una estructura completa, desde la base hasta la cubierta. Replantearemos, cortaremos y ensamblaremos entramados ligeros, forjados y cubiertas. Todo ello creando redes junto a otros profesionales en un pueblo milenario del Prepirineo, tutorizados por maestros que ejercen en este sector, redactando proyectos y construyendo estructuras para edificios de bioconstrucción.